The Night Before Christmas by Clemency Moore. Read by Claudia Kronlechner in German, Myriam Robveille in French, and Amelia Marriette in English. Film made for Sprich dich frei Language Institute by Amelia Marriette. Music credit Winter by Alexander Nakarada. In der Nacht vor Weihnachten. In der Nacht vor dem Christfest, da regte im Haus sich niemand und nichts, nicht mal eine Maus. Die Strümpfe, die hingen paarweis am Kamin und warteten drauf, dass Sankt Niklas erschien. Die Kinder lagen gekuschelt im Bett und träumten vom Apfel- und Nüsseballett. Die Mutter schlief tief und auch ich schlief brav, wie die Murmeltiere im Winterschlaf, als draußen vom Hause ein Lärm losbrach, dass ich aufsprang und dachte, siehst rasch einmal nach. Ich rannte zum Fenster und fast noch im Lauf stieß ich die knarrenden Läden auf. Es hatte geschneit und der Mondschein lag so silbern auf allem, als sei's heller Tag. 8 winzige Rentierchen kamen gerannt, vor einen ganz, ganz kleinen Schlitten gespannt. Auf dem Bock saß ein Kutscher, so alt und so klein, dass ich wusste, das kann nur der Nikolaus sein. Die Rentiere kamen daher wie der Wind, und der Alte, der pfiff und der rief, geschwind, renn, Renner, tanz, Tänzer, flieg, fliegende Hitz, hui, Sternschnupp, hui, Liebling, hui, Donner und Blitz, die Veranda hinauf und die Hauswand hinan, immer fort mit euch, hui, mein Gespann. Wie das Laub, das der Herbststurm die Straßen lang fegt und steht, was im Weg in den Himmel hochträgt, so trug es den Schlitten auf unser Haus, samt den Spielzeug und samt dem Sankt Nikolaus. Kaum war das geschehen, vernahm ich schon schwach das Stampfen der zierlichen Hufe am Dach. Dann wollte ich die Fensterläden zuziehen, da plumpste der Nikolaus in den Kamin. Sein Rock war aus Pelzwerk, vom Kopf bis zum Fuß, jetzt klebte er freilich voll Asche und Ruß. Sein Bündel trug Nikolaus Huckepack, sowie die Hausierer bei uns ihren Sack. 2 Grübchen, wie lustig, wie blitzte sein Blick, die Bäckchen zartrosa, die Nase rot und dick. Der Bart war schneeweiß und der drollige Mund sah aus wie gemalt, so klein und halbrund. Im Munde da qualmte ein Pfeifenkopf und der Rauch, der umwand wie ein Kranz seinen Schopf. Ich lachte hell, wie er so vor mir stand, ein rundlicher Zwerg aus dem Elfenland. Er schaute mich an und schnitt ein Gesicht, als wollte er sagen, nun fürchte dich nicht. Das Spielzeug stopfte er eifrig und stumm in die Strümpfe, war fertig, drehte sich um, hob den Finger zur Nase, nickte mir zu, kroch in den Kamin und war fort im Nu. In den Schlitten sprang er und pfiff dem Gespann, da flogen sie schon über Tal und Tann, doch ich hört ihn noch rufen, von fern klang es sacht, frohe Weihnachten allen und allen gute Nacht. The Night Before Christmas de Clement Clarke Moore. C'était la nuit de Noël, un peu avant minuit, à l'heure où tout est calme, même les souris. On avait pendu nos bas devant la cheminée pour que le Père Noël les trouve dès son arrivée. Blottis, bien au chaud dans leur petit lit, les enfants sages s'étaient déjà endormis. Maman et moi, dans nos chemises de nuit, venions à peine de souffler la bougie quand au dehors un bruit de clochette me fit sortir d'un coup de sous ma couette. Filant comme une flèche vers la fenêtre, je scrutais tout là-haut le ciel étoilé. Au-dessus de la neige, la lune étincelante illuminait la nuit comme si c'était le jour. Je n'en crus pas mes yeux quand apparut au loin un traîneau et 8 rennes pas plus gros que le poing, dirigés par un petit personnage enjoué. C'était le Père Noël, je le savais. Ses coursiers,
volaient comme s'ils avaient des ailes, et lui chantait afin de les encourager. « Allez, tornade, allez, danseurs, allez, furie et fringants, en avant, comète et cupidon, allez, éclair et tonnerre, tout droit vers ce porche, tout droit vers ce mur, au galop, mes amis, au triple galop. » Pareil aux feuilles mortes emportées par le vent qui montent vers le ciel pour franchir les obstacles, les coursiers s'envolèrent jusqu'au-dessus de ma tête avec le traîneau, les jouets et même le Père Noël. Peu après, j'entendis résonner sur le toit le piétinement fougueux de leurs petits sabots. Une fois la fenêtre refermée, je me retournai juste quand le Père Noël sortait de la cheminée. Son habit de fourrure, ses bottes et son bonnet étaient un peu salis par la cendre et la suie. Jeté sur son épaule, un sac plein de jouets lui donnait l'air d'un bien curieux marchand. Il avait des joues roses, des fossettes charmantes, un nez comme une cerise et des yeux pétillants, une petite bouche qui souriait tout le temps et une très grande barbe d'un blanc vraiment immaculé. De sa pipe allumée, coincée entre ses dents, montaient en tourbillon des volutes de fumée. Il avait le visage épanoui, et son ventre tout rond sautait quand il riait, comme un petit ballon. Il était si dodu, si joufflu, cet espiègle lutin, que je me mis malgré moi à rire derrière ma main. Mais d'un clin d'œil et d'un signe de la tête, il me fit comprendre que je ne risquais rien. Puis sans dire un mot, car il était pressé, se hâta de remplir les bas jusqu'au dernier et me salua d'un doigt posé sur l'aile du nez avant de disparaître dans la cheminée. Je l'entendis ensuite siffler son bel équipage. En somme, ils s'envolèrent comme une plume au vent. Avant de disparaître, le Père Noël cria « Joyeux Noël à tous, et à tous une bonne nuit !» 'Twas the night before Christmas by Clement Clarke Moore. 'Twas the night before Christmas when all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. The stockings were hung by the chimney with care, in hopes that St. Nicholas soon would be there. The children were nestled all snug in their beds, while visions of sugar plums danced in their heads. And Mamma in her kerchief and I in my cap had just settled down for a long winter's nap, when out on the lawn there arose such a clatter, I sprang from the bed to see what was the matter. Away to the window I flew like a flash, tore open the shutters and threw up the sash. The moon on the breast of the new-fallen snow gave the lustre of midday to objects below, when what to my wondering eye should appear but a miniature sleigh and 8 tiny reindeer, with a little old driver so lively and quick, I knew in a moment it must be St. Nick. More rapid than eagles his coursers they came, and he whistled and shouted and called them by name. Now Dasher, now Dancer, now Prancer and Vixen, on Comet, on Cupid, on Donner and Blitzen, to the top of the porch, to the top of the wall, now dash away, dash away, dash away all, as dry leaves that before the wild hurricane fly, when they meet with an obstacle mount to the sky. So up to the housetop the coursers they flew, with the sleigh full of toys and St. Nicholas too, and then in a twinkling I heard on the roof the prancing and pawing of each little hoof. As I drew in my hand and was turning around, down the chimney St. Nicholas came with a bound. He was dressed all in fur from his head to his foot, and his clothes were all tarnished with ashes and soot. A bundle of toys he had flung on his back, and he looked like a pedlar just opening his pack. His eyes, how they twinkled, his dimples, how merry, his cheeks were like roses, his nose like a cherry. His droll little mouth was drawn up like a bow, and the beard of his chin was as white as the snow. The stump of a pipe he held tight in his teeth, and the smoke it encircled his head like a wreath. He had a broad face and a little round belly that shook when he laughed like a bowl full of jelly.
He was chubby and plump, a right jolly old elf, and I laughed when I saw him in spite of myself. A wink of his eye and a twist of his head soon gave me to know I had nothing to dread. He spoke not a word, but went straight to his work, and filled all the stockings, then turned with a jerk, and laying his finger aside of his nose, and giving a nod, up the chimney he rose. He sprang to his sleigh, to his team gave a whistle, and away they all flew like the down of a thistle. But I heard him exclaim, ere he drove out of sight, Happy Christmas to all, and to all a good night. Das Sprachinstitut Sprich dich frei wünscht Ihnen gesunde und erholsame Feiertage. The Night Before Christmas film was made by Amelia Marriette, author of Walking into Alchemy, a story about relocation to Austria, about love and finding beauty in the world.